Timmisartorsuuttuukkap Danmarkimiit Nuummut minngitsoortarnera. Sineriammilu angallannikkut kinguaattoortarnerit timmisartuutileqatigiiffimmut Air Greenlandimut akisoorujussuanngoqqavoq. Allatut aaqqiisoqarsinnaanera eqqartorneqartariaqalersorneqarpoq. Tassami aningaasat taakkua matussuserneqassappata soorunami ataasiinnaq akiliisussanngorput tassa angalasut. Inuugujoq. Qatanngutigiit Ukaleq aamma Sondre Slettemark TV-kkut nutaarsiassinitsinni takusaqarfigiassatta ilagissavaat sisamanngornermi aprilip 24 Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtaasarpulli sammisaqarfeeqqaassavarput. Tassa Air Greenland angallassinikkut aningaasaqarnikkullu ajornartorsiorpoq. Tassami Tuukkap Nuummut minngitsoortarnera sineriammilu angallannikkut kinguaattoortarnerit akisoorujussuanngorsimasut Air Greenlandimi piujuaannartitsinermut attaveqatigiinnermullu pisortaa oqarpoq. Angalasunut tamanna akisuunngorsinnaanerarpaa. Tuukkap Danmarkimiit Nuup mittarfianut minngitsoortarnera tamatumalu saniatigut sineriammi timmisartuussinerit kinguaattoorfissaqattaarnerat timmisartortitseqatigiiffimmut akisoorujussuanngoqqavoq. Allatut aaqqiisoqarsinnaanera eqqartorneqartariaqalersoq Air Greenlandimi piujuartitsinermut attaveqatigiinnermullu pisortaq isumaqarpoq. Tassami aningaasat taakkua matussuserneqassappata soorunami ataasiinnaq akiliisussanngorput tassa angalasut. Tamannali suli eqqarsaataanaagallartoq Inga Dora G. Markussenip erseqqissaatigaa. Kisianni maannamut taanna iiginnartariaqarparput regningi annertugaluartoq kisianni isummerfigineqartariaqassasoq. Sualummik aamma eqqarsaatigissallugu unammillerneqalernerput, taakkua taamatut pisussaaffeqarpaat. Air Greenlandimut ilaallutik angalasut silarlummik eqqugaasut imaluunniit qulimiguullit timmisartullu atortuinik ajutoortoqarnerani kinguaattoortoqartarneranut timmisartortitseqatigiiffik aningaasartuuteqartorujussuanngoqqavoq. 2022-mi taakkununnga aningaasartuutit 100 millionit koruuniupput, 2023-mi 83 millionit koruunit, siornalu 100 millionit koruunit ilaasut unnuinerannut nerisaqarnerannut allanullu aningaasartuutigineqarsimapput. Ukioq manna aningaasartuutit suli amerlanerungaatsiassangatinneqarput. Air Greenlandimilu piujuartitsinermut attaveqatigiinnermullu pisortaq aprilip qulingiluaani apersorneqarnermini ima oqarpoq. Piffissaq kingullertigut immaqa maluginiarneqartarpoq aamma Tuukkap soorlu utertariaqartarneri allallu. Mittarfiup quasappallaarneri taakku ilanngullugit. Imarpik qulaallugu timmisartuussinerit ukiuni 45-ni Kangerlussuakkut ingerlanneqareersut Nuuk novembarip qaammataani mittarfissuartaarpoq. Tamanna aningaasartuuterpassuaqalernermut pissutaanersoq apeqqutigaarput. Taamoqarsinnaanngilagut pissutigalugu amerlanerpaat tassa eqqugaasut tassaapput aamma sineriammi tassa kangiani kujataanilu aningaasartuuteqartorujussuullutik tassani takusinnaavarput. Nunatsinnili maanna silaannakkut angallannikkut kinguaattoortoqartarnerani sila pissutaanerpaaneqarpaa. Kisianni aamma eqqaamaneqassaaq silap pissusia Kangerlussuarmi sineriammilu assigiinnik ajormata. Taamaattumik sila allaanera maani isugutannera 0 grader missaani minusip tungaanut anori apeqqutaalluni. Soorunami allatut pissuseqarpoq aamma mittarfiup tungaatigut. Taamaattumik sila allaavoq Kangerlussuarmi maanitut. Maani sineriammi. Illoqarfiit sineriak eqqarsaatigalugit. Ukioq manna sila teknikkiluunniit pissutaallutik silaannakkut angalasut kinguaattoortarnerannut Air Greenlandip aningaasartuutigisai suli kisitsisaatigineqanngillat. Nuummi Unique tilliniarfigiteqqippoq. Pisiniarfimmi Uniquemi sisamanngornermut unnuaani nalunaaqutaq pingasunut qiteqqutiliivissoq tillinniartoqarneranik nalunaaruteqartoqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit taama paasissutissiipput. Pisumut tunngatillugu takunnissimasinnaasunik ujartuivugut innuttaasullu nalunaaqutaaqqanik tuniniaaffigitissagaluarunik sianigilluinnarnissaannut kajumissaarneqarput, politiit pigaartuisa pisortaat Preben Kleist oqarpoq. Tillinniarnermut tunngasumik ilisimannittut 70 14 48-mut attaveqaqquneqarput. Tamatuma saniatigut Nuummi biilinik ippassaq aallarussisoq pillugu politiit nutaanik aamma paasissutissaateqanngillat. Angut qatserisartut biiliinik aallarussisoq pillugu suliap misissorneqarnissaanut tunniunneqarsimasoq politiit aamma paasissutissiissutigaat. Utoqqalinersiallit siusinaartumillu soraarnerusutissiallit pillugit kisitsisit 2024-moortut Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfiup saqqummiuteqqammerpai. Nunatsinni utoqqalinersiallit siusinaartumillu soraarnerusutissiallit amerleriarsimapput. Utoqqalinersiallit 2023-miit 2024-mut sanilliullugit 196-inik amerlisimapput. Ilaatigut Nuummi, Sisimiuni, Maniitsumi Ilulissanilu amerleriarsimallutik. Angutit utoqqalinersiallit arnanit amerlanerupput. Aamma siusinaartumik soraarnerusutissiallit piffissami pineqartumi 54-inik amerleriarput. Ilaatigut Paamiuni, Nuummi, Sisimiuni, Aasianni Upernavimmilu pisartagallit amerleriarput. Pisartagallit angutit arnanit aamma amerlanerupput. Utoqqalinersialinnut siusinaartumillu soraarnerusutissiaqartunut pilersueqataasussaatitaanermut inatsit 2024-mi allanngormat tamatuma malitsigisaanik isertitaqquartunerit pisartagaqartut amerlanerulernerannik kinguneqartoq Naatsorsueqqissaartarfik allappoq. Sisimiuni Qaqortumilu ernisarfiit matugallarneqarnerat ernisussallu Nuummut erniartortinneqartariaqarnerat ernumanartutut isorineqareersorlu Peqqissutsimut Naalakkersuisup akissuteqarnermini oqaatigaa atorfinitsitsiniarnerit ajornakusoorsimasut. Aningaasaliissutit massakkut pioreersut aallaavigalugit ammaqqissinnaaput. Kisianni ukiuni sinneranut taamatut matugallartinnissaanut ilaatigut tunngaveqarpoq piffissami sivisuumi atorfinitsitsiniartarneq ilungersunartumik inissisimasimammat. Ernisussiortut Kattuffiat matusigallarneq pillugu isorinnippoq aamma Inatsisartuni ilaasortamit Aki-Matilda Høegh-Damimit ernumanartutut isigineqarpoq. Ernisarfiillu ammaannarnissaat qulakkeerumallugit aaqqissuussaanikkut iliuuseqarnissaq maanna pisariaqalersimavoq. Taamaammat siunissami qaninnerpaami taanna isumasioqatigiinneq pisussaavoq, siunertaanngilarlu aamma matoqqatigiinnarnissaa. Taamaammat qinnuteqartoqarpoq soorunami ammaqqinnissaanik siunnerfeqarteqarumaarpoq. Erniartortunut ilaqutaasut akiliunneqarsinnaaneri pillugit Peqqissutsimut Naalakkersuisoq aperineqarami ima akivoq. Partiit akimorlugit isumaqatigiissuteqarnerminni, atsioqatigiinnerminni isumaqatigiissutiginikuugamikkit naatsorsuutigissavarput taava aningaasanut inatsisissamut kissaataassappat isumaqatigiissutigineqarumaartoq. Kisianni massakkumut aningaasanut inatsimmut taanna ilaanngilaq. Sulisussaaleqinermilu aaqqiinissamut nakorsanik tuluttut oqaluttunik sulisoqarsinnaaneq periarfissatut ujartorneqartariaqartoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoq aamma oqarpoq. Maanna nunani allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. Europami naalagaaffimmut Ukrainemut russit unnuaq saassusseqattaarujussuarnerat siulliullugu nutaarsiassiissutigissavarput. Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaannut Kievimut russit unnuaq qaartartumeerisaqattaarput. Annaassiniartullu inunnik mattussaanikunik ujaarlerlutik ulapipput. Майже повністю зруйнований житловий будинок, також пошкоджені. Illu najugaqarfigineqartoq aseruilluni aserorpoq, aamma inissiarsuit najugaqarfigineqartut allat eqqaaniittut. Inuit 63 ikiligaapput, 42-llu napparsimmavimmut unitsitaapput, taakkunani meeqqat arfiniliullutik. Ajoraluartumik inuit qulingiluat Kievimi maanna ullaakkut qulingiluanngulernerani toqutaareerput. Що, на жаль, загинуло дев'ять осіб. Russit Ukrainemi nunap immikkoortortaanut assigiinngitsunut qulinngiluanut unnuaq aamma saassussipput. Sumiiffinnilu 40-ni ikuallattoqartoq Ukrainemi oqartussat paasissutissiisut nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Kievimilu najugallip pisut ima oqaaseqarfigai. Мы прекрасный, чудовый народ. Pisut inuiannik Ukrainemiunik nungusaaneruvoq, Ukrainemi ilaqutariinnut tamanut nungusaanerulluni. Nuna inuiaqatigiillu tarnikkut timikkullu suussusaat sequtserneqarlutik. Винищує націю як морально, так і фізично. Vatikanimi Peterskirkemi paavi Fransip timaata illerfimmi ammasumiitsinneqarnerani inuppassuit najuiartorput. Inuit 48.600 ulloq unnuarlu ataasiunngitsorluunniit takusaasareersimasut Vatikanimiit paasissutissiisut nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. Qatanngutigiit Ukaleq aamma Sondre Slettemark sisoraaserluni uoqattaasarnermi nunarput sinnerlugu unammisartuupput. Nuummiinnerat iluatsillugu pulaarpugut. Jeg måske skulle have haft en uge mere til at træne. Så gik jeg, og det Sondre Slettemark marsip qaammataata aallartinnerani nersornaasigaavoq. Nunarsuaq tamakkerlugu inuusuttut sisoraaserlutik uoqattaasarnermi pissartanngorniunnerat naammassereersorlu ataatsikkut aallarnermi kakkannersatut inissippoq. Nunarsuarmi pissartanngorniunneq siullermeerluni peqataaffigaa. Nu kan jeg gå ud, og jeg kan præstere på et højt niveau og repræsentere. Maanna qaffasissumik unammeqataalersinnaalernikuuvunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Tamannaluassut nuannerpoq. Sondrep aleqani Ukaleq Slettemark pissartanngorniunnermi aamma unammeqatigaa. Qatanngutigiit iligiillutik stafetsernermi unammeqataapput. Det var også fedt at være til VM sammen, synes jeg. Aamma nunarsuarmi pissartanngorniunnermi marluulluta peqataanerput nuanneqaaq. Sondre Slettemarki ulloq manna tikillugu suli inuusuttuni unammeqataasarpoq. Ukiup tullissaaniit inersimasunut unammeqataasalernissaminut ikaarsaassaaq. Men til næste år, så tror jeg, vi kommer til at gå meget mere sammen, og så tror jeg også, Ukiup tulliani ingerlaqatiginerujussuussaavugut. Taava ilimagaara qatanngutigiittut ataqatigiinnerput ersernerulissasoq. Sondre aamma Ukaleq unammisarnerminni nunat assigiinngitsut tikittarpaat. Lenzerheide Tysklandimiittuusoq tamarmik nuannarinerullugu oqaatigivaat. De er helt vilde, de der tyskere. Tyskit ingasapput, taakkununnga sisoraaserluni ooqattaasartunik isiginnaarneq soorlu rockertunik tusarnaariarnermut assersuunneqarsinnaavoq. Nunat peqataatitallit minnerit illersortaramikkit, soorlu Kalaallit Nunaat. Tysklandimiikkatta kalaallit erfalasuat takusuaannarparput. Qatanngutigiit nunani allani unammisarnerminni takusinnaasarpaat unammisatik qanoq aningaasaqarnikkut, sungiusaasoqarnikkut, ikiorteqarnikkullu qaffasinnerutigisumik inisseqqasarnerat. Man lægger jo på en eller anden måde, så lægger man ikke så meget mærke til det, når der er en eller anden ny nordmand. Norgemeersunik tyskinilluunniit unammeqataasuni nutaartaqaraangatta maluginiarneqarpallaarneq ajorput. Taakkumi ingerlalluarnissaat ilimagineqareertarmat. Million, altså milliard. Ukaleq aamma Sondre Slettemark nunatsinniinnertik eqqissisimaarnermut atussamaarpaat. Tamannalu unammisarnerannut aamma attuumassuteqarpoq. Men det der med at trives, det er rigtig vigtigt. Så Iluarusulluni inuunissaq pingaaruteqaqaaq. Maaniinnerput sulinngiffeqannginnertut oqaatigineqarsinnaagaluarpoq. Aammali qaffasinneq paamik timersortartuunermut ilaavoq. Iluarusullunimi inuunngikkaanni qaffasinneq paamik timersortartuusoqarsinnaanngilaq. Maaniikkaangattalu iluatattaqaagut. På en eller anden måde en del af ligesom det at være tropidrætsudøver. Ukaleq aamma Sondre Slettemark februar 2026-mi ukiuunerani OL-ertoqarnissaanut angunniunnerni peqataassapput. Juulliaqqamut qaammatit arfineq-pingasuinnanngoriikatapput. Nalunngilarpulli aasarsioqqaartussaalluta. Kisianniuna apriili imalereeraluartoq suli sineriak tamakkisallugu avannerusaaginnavilluni kissakkiartorpianngitsoq. Tassuuguli silamik ilimasaarut suli taamatut nillertuaallassanersoq paasisaqarfigiumaarparput. Ullumilu sisamanngornerummat taava imaappoq nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit soqutiginarunnaarneq ajortoq Illeq ugguuna kanalikkut aallakaatinneqassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.